Roh adalah sesuatu unsur yang ada dalam jasad yang diciptakan Tuhan sebagai penyebab adanya hidup. Ruh berasal dari kata ar-riyah, yang berarti angin, sesuatu yang tak terlihat, tapi berenergi. Dalam filsafat dan tasawuf Islam, di samping istilah an-nafas dan ruh, juga ditemukan istilah al-qalb, kalbu, dan al-akal. Empat istilah tersebut mempunyai hubungan yang erat sekali. Perbedaannya terletak pada penggunaan arti. Para sufi mengartikan an-nafas sebagai sumber moral yang tercela, sedangkan ruh adalah sumber kehidupan dan sumber moral yang baik. Ruh juga sesuatu yang halus, bersih, dan bebas dari pengaruh hawa nafsu yang merupakan rahasia Allah yang hanya bisa diketahui oleh manusia tertentu setelah Allah memberikan kasif gambar yang terbayang kepadanya. Al-qalb atau kalbu diartikan sebagai wadah untuk makrifat, suatu alat untuk mengetahui hal-hal yang bersifat ilahiyah. Ini dimungkinkan jika hati telah bersih sebersih-bersihnya dari hawa nafsu, melalui pola hidup yang zuhud, warak, dan zikir secara terus-menerus. Sedangkan, al-ak atau akal diartikan sebagai alat untuk mengetahui ilmu yang diamati dari panca indera atau dari hal-hal yang zahir, lahir. Karena itu, tingkatnya berada di bawah tingkatan al-qalb. Para cendekiawan muslim banyak yang memilih diam dalam mempelajari asal-usul ruh. Mereka mengemukakan alasan bahwa jiwa atau ruh itu adalah urusan Allah yang tidak diketahui oleh siapapun kecuali hanya Allah. Quran Surat Al-Isra 17:85. Hubungan ruh dengan jasad dikemukakan oleh filsuf Islam, Al-Farabi dan Al-Ghazali. Al-Farabi mengatakan bahwa jiwa atau ruh merupakan bentuk bagi jasad di satu pihak dan jauhar ruhani di lain pihak. Ruh selalu bekerja melalui jasad dan jasad membentuk sasaran ruh. Ruh atau jiwa tidak akan ada jika jasad tidak bersedia menerimanya. Dalam hal kerja ruh atau jiwa ini, Al-Ghazali membaginya ke dalam dua macam arti. Pertama, dalam arti material, ruh hewani, dan kedua, dalam arti imaterial, ruh insani. Dalam arti pertama adalah organ jasad yang bekerja sebagai daya penggerak maupun daya yang mengetahui. Arti kedua, jiwa adalah nafnatikah, dengan daya praktik dan teori. Hubungan kedua macam jiwa ini dapat diketahui dengan ilham ilmu mukasyaf, yang merupakan pembuka tabir hakikat hubungan keduanya karena kesulitan terletak pada perbedaan hakikat antara jiwa dan jasad. Jiwa sebagai jauhar ruhani berasal dari alam ilahi, alam malakut, sedangkan jasad berasal dari alam kejadian, halak. Namun, yang jelas, menurut Al-Ghazali, jasad bukan tempat ruh karena tidak mendiami tempat tertentu. Jasad hanyalah merupakan alat, ruh mendatangi jasad sebagai substansi yang juga diperlukan oleh jasad bantuannya. Ruh mengatur dan bertasaruf bertindak pada jasad sebagaimana halnya raja dengan kerajaannya. Keperluan jiwa terhadap badan dapat diumpamakan dengan perlunya bekal bagi musafir. Seseorang tidak akan sampai kepada Tuhan kalau ruh tidak mendiami jasadnya selama di dunia. Tingkat yang lebih rendah harus dilalui untuk sampai pada tingkat yang lebih tinggi. Al-Ghazali berkesimpulan bahwa hubungan ruh dengan jasad merupakan hubungan yang saling memengaruhi. Di sini Al-Ghazali mengemukakan hubungan dari segi maknawi karena wujud hubungan itu tidak begitu jelas. Lagi pula ajaran Islam tidak membagi manusia dalam kenyataan hidupnya pada aspek jasad, akal, atau ruh, tetapi merupakan suatu kerangka yang saling membutuhkan dan mengikat. Itulah yang dinamakan manusia. Di alam barzah nage. Jadi mudabdabun bainas samawati wal ard. Sehingga ketika engke nalika malaikat Israfil ngabangkitkeun deui dina tulang ekor teh dina ekor. Loh dikeduh kuburan sahabat aya tulang ekor mah DNA didinya. Ayah sabul insanu ala najma idhamah bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ciliwiliwil bahasa orang nama cek Gus Allah mah ngantrupkeun ruh jeung jasad akhirna jadi bangkit deui. Jadi senyatana ruh henteu maot termasuk cek si emas megentayangan. Tergantung amanah Mas. Kudu diceritakeun nya panjang capek. Jadi nalika maot teh ruh teh nyakat. Teh ngelayang-layang, kita lamun kiamat teh diasupkeun deui gitu geus singkat nama. Tah ruh kabeh karuhun urang teh masih harirup. Mantaknya tadi cek Pak Guru Ali bahwa
senyata nama masih harirupnya bener masih hirup masih ngaping ka urang sadaya kumari kitu hayu urang mumule hayu urang ramekeun Mbah Buyut kalian ieu sebagai sarana kangge mempersatukan masyarakat desa Pancak Suji. Da moal aya urang lamun eueuh Mbah Buyut mah leres kitu. Dan uti heula teh anjeunna ayeuna urang selaku keturunanna entah keturunan kasabaraha lamun disebut bapak karian mah da urang teh lain anakna lamun disebut buyut karian da urang teh lain incuna tapi lamun Mbah Buyut karian nya urang teh anak incuna sampai turunan 100 ge ya Mbah Buyut karian gitu maksudna sehingga hayu urang jadikeun Mbah Buyut karian ieu sebagai wasilah kangge mempersatukan masyarakat urang darek di kumaha bege cek kasarna yeuh Pak Ustadz Adi jeung urang heuh dulur keneh komo nu ceramah teh pakuwuna turunan Haji Marjuki etana sambutanna Haji Marjuki teh nya panitia wah nya bagus cuma Mbah Buyut Haji Marjuki wah sekalian diborong ka artina ulah terfokus kana masalah eta urang teu posisilah di luhurna hakikatna mah ieu teh nya di tadi teh Anwar jeung Anwas teh ya perpaduan antara sirru nubuwah sareng sirru karahyangan sehingga Mbah Buyut kalian menjadi figur kangge urang sadaya ulah dipumule dipupusti ulah disembah-sembah Mbah Buyut karyana tapi urang tetep ngadoa ka Gusti Allah bi barokatihim wa bi syafaatihim wa bi karomatihim mudah-mudahan karuhun urang sadaya nu aya di wilayah Pancak Suji sabunderana selalu ngaping selalu nang tayungan ka urang sadaya atas izin Allah Subhanahu wa taala. Singkatna kesimpulanana abdi ti BPD ngaraos bingah ngaraos bersyukur sareng mendukung pakuwu ngadukung BPD sok erek ngabangun naon erek ngabangun musola mangga ngabangun pendopo mangga contohan ku pakuwu berean duitna heula duit dan mamoy jadi nya artina hayu jang sarerea kitu nya manfaatkeun situs budaya ieu teh sebab lamun lain urang nu harirupna nya mah mungkin batur mah ya, Mas Dani Getuaniun kamari macan jadi orang Pancak Suji. Ayeuna jadi orang Pancak Suji nya hayu ang babarengan gitu nya. Oh. Nya manawi kitu singkat ceritana hayu urang babarengan demi mempertajam deui persatuan dan kesatuan, mempertebal deui keimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala sing janten wasilah Mbah Buyut kalian ieu kangge mempersatukan persaudaraan ukhuwah basyariah sesama umat manusia, ukhuwah Islamiyah sesama umat Islam, ukhuwah watoniyah sebangsa dan setanah air khususnya wilayah desa Pancak Suji. Badatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nuhunkeun dihapunten tina samudayaning kalepatan sinareng kakiranana bihidayati ta'ala wa bitaufiqihi wal akumikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.